Sile bia le van kal colh ko si lo ka hin kan pa Pu Van Thawng sinah van kal hmasat usih law amah sinah upatnak hi caan kan van pek lai i amah nih kan dohthlennak kongah mipi sin i chim a duhmi ai pawimi a herh ko a biapi ko tiah a hmuhmi tete biaruahnak van kan neih hmasat lai i Pu Van Thawng sinah upatnak he caan kan van pek colh ko lai. Cun lawmhnak tampi ka ngei timi kha hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi a si. Hi bantuk in Chin media in biachimnak caanṭha ka hmuh caah kaa lawm. Atu bantuk in kan Chin miphun nih kan ngeimi Chinlung media pakhat te kan ngeimi ahhin biachimnak caanṭha ka hmuhmi hi kaa lunghmuih taktak timi ka chim ka duh. Keimah cu kan dothlennak rianṭuannak ah hin a biapi ah ka chia bikmi cu media hi si. Cucaah 2009 hrawng ah khan ka pal lo ahcun CNA, CNF nih media lei in rian kan ṭuan lai an ti i a ṭha tuk ka ti. Delhi ah khan bawmnak zong ka rak pek hna. Roca te zong khan rak ka kuat. Mah caah cun atu tan ah Chinlung media kan ngeimi pakhat te ah biachimnak ka ngeimi a ṭha tuk timi ka chim ka duh. A pakhatnak chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun kan Chin miphun hi thluachuah tampi kan co, kan hmuh. I mah lakah ka fuat bikmi pakhat cu zeidah si ti ahcun thluachuahnak kan ngeimi hi a pakhatnak ah ka fuat bikmi thluachuahnak a si. A pahnihnak ah ka fuat bikmi thluachuahnak kan hmuhmi zeidah si ti ahcun leader timi khawngsawng ṭuan kan duh tukmi thluachuahnak kan hmuhmi hi ka rem lo bikmi a pahnihnak a si. I atu zan ah hin chim ka duhmi zeidah si ti ahcun Min Aung Hlaing nih hi bantuk in kan Kawlrampi ah democracy duh loin aana a vun ting tikah CDF, PDF, CNA a dangdang tlangcung hriamtlai vialte kan vun dir cio tikah kum khat maw, kum hnih maw, kum thum ahcun kan lung ai rual ngaingai. Anatein caan a vun ro deuh hnu ahcun leader timi kan uar tuk. Cu ahcun keimah hi 2022 ah khan Laitlang ah kum khat ka va um. Chinlung City ah khin zarkhat ka va um. CDF Zophei ah nithum ka va um. I ma lak ah experience ka ngeimi zeidah si ti ahcun leader timi hi a biapi tuk. Leader a ṭha lomi kan ngei sual si ahcun kan caah harnak tampi a chuakmi si. Vawleicung news zong nan thei dih ko. Ukraine le Russia zong an konglam vialte nan thei dih. America zong nan thei ko. I ma ka si leader a chiami kan ngeimi cu kan Chin miphun caah kan van chia taktak ti khi si. Atu tan ah chim ka duh bikmi a pakhatnak ahcun zeidah si ti ahcun CNA Chin miphun i ralkap kan ngeimi hi CNA pakhat lawnglawng hi Chin miphun vialte kan tling dih. Victoria Camp, Chinlung City ah zarkhat ka um chungah miphun kan tling dih. Thlang le chak le Chin miphun vialte kan tling dih. Uniform an ṭhitnak pawl ka zoh dih, lene an chiahnak pawl ka zoh dih, drone an chiahnak ka zoh dih, kuang le zen an chiahnak vialte ka zoh dih, meithal an sernak, an remnak ka zoh dih. I mah lakah cun zeidah keimah nih CNA caah zeidah ka tuah khawh timi hi ka ruah zungzal. A ruang cu kan Chin miphun tampi nih CNA kha a ṭha lo, sport kan pe kho lo ti bantuk tampi um. Sihmanhsehlaw Chinlung City Victoria Camp ah khin minung tampi an va phan lo le an va kal lo ahcun zeitik hmanh ah Chin miphun kan tling timi kan an i fiang lai lo. Keimah cu zarkhat chung ka um caah khan tampi ka thei ka hngalh. I CDF zong hi an ṭha tuk nain annih CDF le CNA an i danghnak cu tampi um. Kan pale nih biachim thiamthiam, pastor, politician lei in minung tampi nih bia an chim i kanmah pawl nih bia kan chim hi mual a ngei theng lai lo. Natein a biapi bikmi cu tuahsernak hi a biapi. Number one ah kan tuahsernak hi a biapi. Atu zan ah keimah zong hi tlangaunak nan ka sawmmi hi zeidah herh bikmi ti ka thei ko. Cucu zeidah si ti ahcun tangka a si. Tangka lo in ar inn pakhat hmanh kan sah kho lo. Chinlung City ka um tikah an uniform ṭhitnak pawl, an itnak, an hospital te pawl kan va zoh dih tikah atu ah hin ram chungah kan va um lo caah khan a lampar in hin ram dawhnak lungthin hi lungwa kan ngei kho lo. Laitlang in refugee in keimah hi a voi thumnak refugee zammi ka si. A voi khatnak 1997 ah keimah ka changtu ka far le ka pa hi ralkap nih an tlai hna. Hakha Rungtlang thong an chia hna. Mizoram ah kan zam. Mizoram in Malaysia kan zam. In USA ah phanmi kan si. I Laitlang ka um lio ah hin CNA caah an herh an bawmi tete hi a rak tuah tawnmi ka si. An kedan caah Hakha Thantlang ah mah lio ah kedan caw le ve zong zeitluk in a har. Mah pawl kha tampi CNA caah rian ka rak ṭuan. Ramdang ka phan hnu zong ah Georgia State ka phan. Chinland Club caah chairman nangmah nih ka u ka nau ka hawikom ka miphun nih rak kan hruai ko an ka ti ka hruai hna. Indianapolis ka kal. Ka chim duhmi zei dah si ti ahcun miphun caah keimah lawnglawng nih ka ṭuan lo. Mi tampi nih nan ṭuan. Mi tampi nih nan bawm hna. Natein ka lung si lo mi tampi CNA cungah a um ve. Ka lungtling ngai mi tampi um ve. I chim ka duh bikmi zei dah si ti ahcun Chin pastor vialte kan si ah Chin church ah church leader le deacon member vialte cungah chim ka duhmi cu miphun dawtnak timi hi Bible cherchan tein rak kan cawnpiak u law timi hi chim ka duh. Zei ruangah tiah cun atu ah hin miphun dawtnak thinlung hrimhrim hi kan Chin miphun ah um lo. Cun leader kan uar tuk tikah khan ṭhutdan kha kaltak kan siang lo tikah khan hi ruangah hin problem tampi kan tongmi hi nan thei ko nan hmu ko. Cun CNA cung zongah a voikhatnak chim si caah a hnulei ah biahalnak maw a dangdang a um le tampi chim ka duh ve mi si. Atu ah khin kanmah Thantlang peng ah khan Chinlung City Victoria Camp kan chiah tikah khan CNA ah ke a hngami pawl kan ralbawi te pawl zong khi keimah duhning in siseh law thlakhat ah voikhat thleng lengmang khi an hau. A ruang cu CNA hi kan tam tuk ve tikah ralbawi pakhat nih thil pakhat te a palmi khi a chungle a cungle ralbawi pawl nih lung an thei lo. A tangle zong nih an thei lo. Mah ruangah khan thil kha kan i palh lengmang. Kan thangchiah lengmang. Meithal rifle pakhat khi Laitlang kum khat ka um i rifle pakhat te khi voi thum zuar bak in zuar khomi tampi kan um. CDF kan si ah kanmah CNA chung zong ah. I ma pawl kha ka chim duhmi zei dah si ti ahcun ke pakhat ah khin so tu kan hngah tikah khan khualkawm tampi kan ngei. Khual a tlawng lengmang mi minung kha an i dang lo. Business tuahmi an si tikah khan mah he khan ṭha te an i chawnh an i bia tikah cun thil pingpalo kal lengmang. I mah ruangah cun mah minung pakhat pahnih kan fel lo ruangah khan minung tampi a kan ṭhih. Minung tampi kan ṭhih. CNA supporter zong kan ṭhih, CNA chung zong kan ṭhih, CNF zong a ṭhih dih hna. Atu i kanmah tlang aumi vialte zong kan ṭhih dih. Mah ruangah khan kan thang a chiah lo nak ding khi i zuam ke hau. Cun a hlan ah cun media um lo caah a hlan ah thil pakhat te hi thlalang bantuk in chim ka duhmi cu zei si ti ahcun a hlan ah cun 99 hrawng ah cun media phung zong um lo nan thei bantuk in chim ka duhmi zei dah si ti ahcun kan i ralring lo na le kan i palhnak pakhat te ka chim ka duhmi a si. Thlanglei Laitlang i missionary pastor a ṭuanmi kan khuapa pakhat nih Tan Naing E an timi pa kha khua a ra rapi i Khrihfa ah ka lut i Khrihfa ka lut ti i kum hnih hrawng a vun um tikah khan business tuahmi Ṭahan le Hakha caw hruaimi Senthang lei caw hruaimi kha a khuing kawh ko hna cu phaisa hal hna. CNR report an va tuah tikah khan Tanai khan tlaih kan no le mindah pahnih CNA nih Annih ka zu an ri tikah Tanai e kha a kut ah a hmailei in an ṭem i cum ah khin an hrem ko cu. A hri khin an va ṭem le an hren nain a ngeitu kha Pi Sui Chin ti a si i anih kha a ngandam lo. A kut aa mermi si, a kut kha tihin a tun kho ti lomi ka si. Mah ka kha an hren i anih nih zan ah kha Tanai e nih khan A au fakpi in au. An thei ti lo zu an ri. Ah, ka chuah kho cang lai ti. A hri kha aa phawi aa phawi i hreitlung vanpang ah an chiahmi hreitlung kha va la i a lu ah voi voi khat ah an pahnih in hreitlung bak in tuk hna an thi veve. An thi veve i hreitlung a lu ah a pilmi khi Baptist kan church chairman nih a va phong tikah cu lung a phong ko si lo. Mah khakha a hlan ah cun media um lo ti kan rak thei lo. An i ralring lonak kong ka chimmi si cu mu. Kha tanai nih an meithal kha la di le zeiphai khi ka le va zam. Mah ah khan CNA nih an i thawh i kan khuami vialte an zapi tein an tlai dih hna i Mohrek he an kalpi hna. Atu tiang ah ramdang ah Kan khuami zong an ngaihchia zungzal. Annih cu Indiana Ngalam Baptist Church timi nih CNA ca zong kan pe ko. Khuami zong nih CNA kan pe ko nain kan nu le kan pa an ngaihchiatnak kha atu tiang ah a dai kho lo. Mah kha aho ruang ah dah si ti ahcun ralkap kan si tikah khan discipline kan ngei lo ruangah ralkap phunglam kan zulh lo ruangah khan thlalang bantukin mah kha i bih hna usih law timi ka duh ruangah khan ka chimmi si i mah vial cu vun si rih sehlaw chim ding hi tam tuk ka ngei i next ah tam deuh in ka vun chim te lai ka lawm ngai.